Kalau sampai iya gok-gokan begitu. Gok-gokan Sampai kita begitu. Nggak punya adab. Akhirnya lu sama Opi tambah PA. Nih gini nih biar enak nih. Nih. Biar enak nih. Biar enak nih, Lu dengerin, juga Pok. nggak emosi. Lu juga nggak emosi. Oh, dengerin nih, Pi, dengerin Pi. Gimana kalau buat gue? Nah, apa enggak? Ini bicara adil ya. Ini bicara adil. Kalau bicara adul kan kecil. Nah, dulu Pak. Mbah nyari Pak Toto. Pak Toto, ini aku udah nanya ke siapapun katanya ini rumahnya, ya kan? Ya makanya ini nggak ada. Di sini nggak ada yang namanya Pak Toto. Ah, nggak mungkin, pasti Pak Toto. Ada Pak Tarsan. Nah, iya itu. Kalau di kampung namanya Pak Toto. Berarti ini bener ya rumahnya ya? Ya soal Pak Toto nggak tahu. Mungkin Tarsan Sutoto gitu kali. Toto Sudarwan dan maksud Mbak ke sinian? Iya. Kesini. Kesini. Enggak, dia agak jauh maksudnya agak. Ya udah jangan pakai suruh kesinian. Tadi Iya, pertanyaan lu kesinian. bukan disuruh kemari. Kesini gitu. Tuh, lu kalau ngomong tuh jadi salah mulu kalau nyampur. Lu diem Lu yang aja. salah, gue lo kata Nyari salah. siapa? Aku lagi nyari yang namanya AA Jarwo. Manggil. Tadi kan ada orangnya. Eh, sini, sini. Malu ada cewek. Lu tahu nggak skenario-nya? Lu tahu nggak skenario-nya? Bangku diseret-seret mulu. Aduh, hancur deh skenario-nya deh. Sini, sini, sini. Tadi kan skenario-nya gue yang jadi Jarwo. Bukan si Opi lu panggil. Oh iya. Oh iya, oh iya. Nih lu sekarang, baru nih hari ini lu bener nih. Ini tumbenan nih. Tumbenan. Gue langsung aja kasih tahu dia ya. Iya, Kalau lo ini Jarwo. jadi Jarwo, Ah. padahal Opi. Jangan Apaan sih lo? Pegangan mulu. bilang aja gue Jarwo, jangan pakai bilang jadi Opi bukan. Ini Jarwo. Tapi tahu ya. Lah iya dong, kan kita kan ini skenario. Aduh, aduh, aduh. Berarti nih orang yang mau dijodohin itu ya. Oh. Gimana? Ada nggak sih? Ini sebenarnya Jarwo dan Opi baru aja meninggal. Meninggal? Beneran? Kebetulan. Jarwo dan Opi baru aja meninggal. Lo sama dia aja deh. Jarwo Opi baru meninggal. Jarwo Opi baru aja meninggal. Lo sama dia aja udah. Aduh. Saya bercanda. Sebenarnya saya nggak suka bercanda. Saya bercanda. Saya sebenarnya suka mie goreng. Yang mana jadinya? AA Jarwo. Saya Ini? Jarwo, iya. Seriusan? Serius dong. Lu duduk. Oh. Duduk. Ntar gue yang ngatur. Iya namanya kan dia mau ketemu. Mau ketemu gimana kan udah ada di depannya. Gue suruh pulang nih. Ah, jangan biarin di sini. Ya makanya. Salah. Lu pakai celana terbalik lo. Ah, emang begini? Ah, Mah, salah. emang begini? Ah, emang begini? Salah lo. Jahitan celana emang begini modelnya. Ah, Malu-maluin aja. malu-malu. Ntar gue bilang lagi meninggal nih. Eh jangan, jangan. Lu bilang meninggal. Jadi ini AA Jarwo? Iya. Ya ampun, AA Jarwo aku kesana. Apaan lu? Ntar dulu. Kejang by kejang. Apaan? Step by step. Jangan langsung. Ini Jarwo. Saya Tapi Jarwo. tunggu dulu deh. Mana Coba ya. Agak kurang denger. Oh ya? Agak kurang denger. Rambutnya sih bener sih yang diceritain sama kakek Toto. Cuman Iya. kok buncit kayak gini ya? Tahu aku, AA Jarwo tuh lebih kurus. Nggak Sebenarnya kalau kita perhatiin nggak terlalu buncit, ini masih masuknya mampang. Itu mah jalan. Tunggu. Iya. Nih kita lihat nih ya. Iya, Ya bukan. ampun, ini lo kendor banget loh. Ini Jarwo. Tua banget. Kamu bilang nih kita. Wak, sini, Wak. Opi. Dia Opi. Dia Opi, dia Opi. Dia Opi. Opi. Ih. Lo lari-larian. Lo pakai lagi lo. Aduh, hancur deh. Nih. Ini siapa nih? Oh iya. Ini. Nama siapa? Nah, kenalin dong, nama aku Maria. Maria. Maria Sutinem, sesuatu daerahnya agak hitam. Tawa lo. Pi. Opi, hey. Wok. Jadi ini nama Maria yang Iya. Maria. yang mau, rencana mau. Iya, aku lagi mau ketemu sama calon suami aku. Iya. Aku Jarwo. Wow. Pi. Wo. Sini. Wo, Wah, bukan Apaan lu sih, kagak Pi? bukan lu kagak gendruwo sini. Tunggu, nih, gua atur. Nih, Ah, ngatur apaan? Balik nih, balik. Kalau Balik. Nggak enak. Iya, gok-gokan begitu. Gok-gokan Sampai kita begitu. nggak punya adab. Akhirnya lu sama Opi tambah PA. Nih gini nih biar enak nih. Nih. Biar enak nih. Biar enak nih, Lu dengerin juga lo. nggak emosi. Lu juga nggak emosi. Oh, dengerin nih, Pi, dengerin Pi. Gimana kalau buat gue? Nah, apa enggak? Ini bicara adil ya. Ini bicara adil. Kalau bicara adul kan kecil. Bukannya solusi yang bagus, nggak ada salam-salaman. Enggak. Sepaket. Sepakat, sepaket. Maksudnya lo berdua kan sepaket. Ah, lu. Jadi Opi Majarwo itu Gak bisa punya anak dong. Ambil. Pi. Itu. Wo. Kalau ini cewek si Maria yang mau dijodohin ke lu, udah Maria istirahat aja dulu. buat gue aja Maria deh. mau Nggak bisa minum apa? dong. Kan udah perjanjiannya begitu. Teh aja Ya Allah. boleh nggak? Buat elu. Buat Jarwo. Ntar Maria. Iya, Aa Awo. Ih, sedap. Oh, bilangnya AA Awo, bukan AA Opi. AA Awo, lu kan Opi kumis. Opi, ambil air. Ini air habis. Opi, ambil air. emang gue siapa? Opi lo. Lu Opi, ambil air. Gua kan Jarwo. Wah, belagu lu. Ambil air. Ambil air. Nggak jadi deh, Pi. Tuker lagi, Pi. Gak bisa, udah telat. Ambil air. Oh, tuker lu. Ah, jangan marah-marah sini dong temenin calon istrinya. Oke, sayang, tenang. Sini dong. Iya. Tenang, sayang. Jauh-jauh banget sini, Oh, iya. deketin. Senang kamu? Sini, Kadang-kadang saya malu Oke. melihat tingkah mereka berdua itu Maria. sini. Kenapa? Ya seperti itu. Ini ngumpul begini emang kita diangkot. Dulu lu. Ambil air, Opi. Ambil air, Opi. Ambil air. Ambil air. Lu mau ikut campur aja lu. Aa aus. Minuman. Aus. Lewat sono. Lu ngapa naik ke sini? Orang udah celananya terbalik lu injek. Ambil air. Emang Maria, maaf, Opi kelakuannya suka begitu. Iya ya, Opi Iya. tuh agak nyebelin gitu ya. Iya, nyebelin orang emang. Kamu Opi itu palanya pernah kejedot pintu taksi. Makanya botak juga. Agak-agak kurang jadi pikirannya. Males Jatuh. banget, untung aku punya kamu loh, nggak kayak dia ya. Oh iya dong. Kalau dia kan orangnya udah ketahuan. Tua, apa segala macem. Kena loh. Jangan geser-geser terus. Muat juga. Lu duduk-duduk aja. Ngapa jadi kayak orang masukin baut? Oke, Pi. Thank you, Pi. Hah? Lu sangka gue motor bebek, lu mesin bensin. Barangan aja, lu mau tuangin air begitu. Tinggal nganga gitu. Enggak. Ini Opi memang dia suka bantu-bantu rumah sini. Oh. Nah, Kamu kalau mau minta apa-apa sama Opi ngomong aja. Ah, gaya lu, Pi. Pi, Jadi Maria, tuker lagi dong, Pi. tuker apaan lu? Lu jadi gue, lu tetap lu. Gak bisa, lu kan udah bilang gue jadi Jarwo. Cakep, Pi. Lah biar aku juga. Oh, udah dong jangan marah-marah aja. Iya sayang. Pokoknya, ya. Pokoknya walaupun bagaimana aku tetap mencintai kamu. Ah, kamu. Ini kan sesuai peran yang ditukar. Aduh, nyesel gue, Pi. Ah, Eh lu ngapa jadi kayak bapaknya? Orang ngomong lu baca. Baca. Capek gue dengerin tingkah laku lu nggak beradab. Gaya lu duduk kayak calo SIM. Kamu mau ketemu sama bapak aku ya? Ih, kok kamu tahu? Iya, aku tuh udah nyariin. Aku pengen banget ketemu sama papa kamu. Oh iya, soalnya perasaan kamu aku selalu tahu kok. Tuh Lembarannya romantis kemana lagi nih, Pilo? Ini emang selembar nih, selembar. Lu kebet bagaimana juga nggak bisa. Emang selembar nanya gue lembarannya mana lagi. Nempel, nempel. Nanti ya, aku panggilin. Enggak sekarang. Maksudnya dia mau kenal sama babe gue, bapak. Kapan? Sebentar lagi ya. Ntar lagi aku Jangan panggilin. lama-lama. Aku nggak suka yang lama-lama, yang pengen cepat. Papi! Papi! Nih, Lu pura-pura jadi... siapi. Jarwo bilang. Panggil Jarwo. Jarwo apa, Pi? Jarwo, lu pura... Kenalan dulu jangan nikah sekarang. Ini kapan? Itu lu bawa penghulu. Gimana sih? Ini bapak aku. Aduh, aku malu. Deg-degan, kenalin dong. Oh. Oke, nanti. Siapa dia, Pi? Bapak jangan melambai. Siapa dong? Ini pacar Jarwo. Pacar kan? Iya. Kenapa sih kamu ketawa? Lu jadi bapak gua ngapa ngomong lu kayak kale jengking? Saya bapaknya Jarwo. Saya bapaknya Jarwo.